أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгалдаьккхина, имамо хутӀба дӀадолийначхьана къамел дина хила волуш волниг, цхьа дош аьлла, уллехь волуш волчуьнга вист ма хила аьлча а, хӀетте а вуно оцу рузбанехь хин йолуш йолу йоккха ял дӀаер ю цунна аьлла, ял хир яц цунна аьлла. ТӀехьа къамелаш до боху, хьан дуьйцуш лаьтташехь, кхин критикаш йо боху, кхин рассуждать до боху. Цундела вай ял яккха даьхкина ду, вай АллахӀ Дела реза ван даьхкина ду. Шайн цхьа хӀума ца дуьйцуш, хаза ладоьгӀчхьана вайн пайда хир бу массарна. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, Делан Элчан суннатан йистдала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вай дуьйцур ду, ай бусалба вежарий. ХӀораммо ша бусалба стаг ву олу, вай хӀоранна вай билгалдоккхур ду, вай бусалба вала вац, хӀораммо ша-шена хьесап дийр ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садохийла вай. Муьлш бу те муъминунаш? Ийман диллина хила болуш болу нах, баккъала ийман диллина хила болуш болу нах, уьш муьлхаш бу, уьш билгалдохур ду, ай бусалба вежарий. ХӀораммо олу ша бусалба стаг ву, ай ламаз деш ца хуьлу иза, я ша деш хила долуш долу ламазагахь кхачам боллуш ламаз деш ца хуьлу иза, я мархана тӀехь ледарло еш хуьлу иза, жамаӀате вогӀуш ца хуьлу иза, рузбан ламазе вогӀуш ца хуьлу иза, ولا يهتم بأمر المؤمنين, бусалбачу нахана Ӏазап луш хилчий, таӀзар деш хилчий, уьш сийсаз беш хилчий а, бусалбачу нах цхьа а бала а ца хуьлу цунна, وهو يتكلم بأفشع كلام, ша къамел дечу замангахь шен маттех вуно ирча къамел деш хуьлу иза. Иза вайн юкъахь вуно чӀогӀа даьржина ду, ай бусалба вежарий, къамелехь чӀогӀа оьзда доцуш ду къамелаш ду вай. يغتاب هذا, кхунна гӀийбат деш, ويسب هذا, хӀокхунна луьйш, хӀара чегӀош, хӀокхунна тӀехь харц цӀе кхуллуш, хӀара охьатаӀош, хӀара атта хеташ, хӀара сийсазвеш, нехан сакхталлаш юьйцуш. Хьарам долчух АллахӀ Дала ларбе, хьарам долчух хьайн бӀаьрг аьлла АллахӀ Дела омра дитина, хьарам долчух бӀаьрг хьежош. Оцу АллахӀ Дала дихкина ца магийтина хила долуш долу даккхий къинош леладо цо. Амма тӀаккха ша бусалба стаг ву баха цо. فليس هذا بمؤمن, и ийман диллина ма вац. لأنه ليس على طريق الحق المبين, хӀунда аьлча билггал хила болуш болу, къеггина хила болуш болу, нийса хила болуш болу некъа тӀехь вац иза, الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьабеана хила болуш болу нийса некъ. Эцу тӀехь и воцу дела. صاحب الحق، صاحب الخلق العظيم, иштта элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуно даккхий хаза хин долуш долу гӀиллакхаш шегахь дерг ву иза. Иза ву иза сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастийнарг, وإنك لعلى خلق عظيم, хӀай Мухьаммад, хаза гӀиллакхаш долуш ма ву хьо аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастина хила волуш волу и Делан элчан некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта боцу дела. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина хила болуш болу некъ муха бу, хӀай бусалба вежарий? Ламаз дуьззина дар, шен-шен хенахь дар, ницкъ кхочу барамехь, жамаӀатехь дар, маьждигехь дар. Мотт Ӏалашбар гӀийбатах, мотт эладитанах, нехан сакхталлаш йийцарх, нахана тӀехь харц цӀе кхолларх, мотт Ӏалашбарций а, оьзда доцу къамелах шен мотт Ӏалашбарций, хьарам долчух шен бӀаьрг Ӏалашбарца, хьарам долчух шен лег Ӏалашдарца, Дала дихкина хила долуш долу, ца магийтина хила долуш долу даккхий къиношех ша Ӏалашвалар, иза ду-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхинарг. Эттехь верг муъмин ву, эттехь дӀаваьлларг муъмин вац, цо ву бахахь а. فأي واحد لا يقتدي به صلى الله عليه وسلم, муьлхарг валахь а, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахьехна, билгалдаьккхина хила долуш долчун тӀехь ца волуш верг милла валахь а, قولا وعملا واعتقادا, олуш хила долуш долу дешехь хуьлийла иза, деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатангахь хуьлийла иза, деган тешамехь хуьлийла иза, فليس بمؤمن, эттехь и вацахь, и муъмин ма вац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل إن كنتم تحبون الله», ахь дӀаалалахьане, нагахь санна шайна АллахӀ Дела везахь, «فاتبعوني», хьайна тӀехь база алалахьане цаьрга. ТӀаккха «يحببكم الله», тӀаккха шена безначарах бу хьуна уьш, «ويغفر لكم ذنوبكم», тӀаккха ша церан къинош гечдийр ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И дӀаала боху вайга, бусалба вежарий. Нагахь санна АллахӀ Дела вези хьуна, Делан Элчан суннатан тӀехь хӀоттийла хьо. ТӀаккха ву хьуна АллахӀ Дала шен гечдинчарах хир ву хьо, эцу АллахӀ Делан къинхетам кӀел нисвелларг хир ву хьо. Амма Делан элча Ӏадда а витина, цуьнан хаза хин долуш долу гӀиллакхаш Ӏадда а дитина, хьайна луург лелош валахь а, хьайна хетарг хьо лелош валахь а, тӀаккха хьуна Делан элча ца веза, ткъа Делан элча хьуна ца везахь, АллахӀ Дала хьо ца веза хьуна. Иза сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ийман дилла хила болуш болу нах билгалбохуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما المؤمنون». Баккъала муъминунаш уьш милаш бу те аьлча, الذين, уьш бу уьш, الذين آمنوا بالله ورسوله, бакъдолу хьакъ ма-дду шега ийман диллина, шен элчанега ийман диллина, бакъвинарш бу уьш. ثم لم يرتابوا, цул тӀаьхьа Дала, Делан элчано бохуш хила долуш долу хӀумангахь, цхьана а хӀумангахь шек ца бевлларш бу уьш. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله, шайн догӀмашций а, шайн даьхнинций Делан дин айбахьеш къахьегнарш бу уьш. أولئك هم الصادقون. ХӀорш бу-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, баккъала шаьш ийман ду бахарехь, шайн къамелехь бакълуьйш берш хӀорш бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ийман диллинчарах дойла вай. ХӀай бусалба вежарий, бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Делан цхьа лайш бу. كملهم الله بالإيمان, сийлахь волчу АллахӀ Дала ийманаш дуьзна церан. وطهرهم من خبائث الشيطان, шайтӀанан боьхаллех цӀанбина уьш АллахӀ Дала. وأمرنا أن نسلك سبيلهم, вайга омра дина-кх царна тӀаьхьа даза аьлла. Муьлш бу те уьш? هم الذين تفرغت قلوبهم لذكر الله. Уьш бу-кх АллахӀ Дела хьехаварехь дӀакъаьстинарш бу уьш АллахӀ Дела хьехаварца. ويزدادوا إيمانا بآيات الله, оцу АллахӀ Делан аяташца шайн ийманехь сабуьйлу уьш. لا يخشون أحدا إلا الله, АллахӀ Делах бен кхоьруш бац уьш, ولا يرجون لكشف بلواهم سواه, шайна тӀе бен хила болуш болу бала, сингаттам а оцу АллахӀ Дала дӀаайбаре бен сатуьйсуш бац уьш. يطلبون منه الفضل والمعونة, оцу АллахӀ Деле цхьаьнгара гӀо лохуш бу уьш, цуьнгара комаьршо лохуш бу уьш. يقيمون الصلاة لله, Далла ламаш деш бу уьш, بقلوب خاشعة, кхерадолу дегнашца. وينفقون مما رزقهم الله بنفوس طيبة, АллахӀ Дала шайга делла хила долуш долу даьхнех доггах АллахӀ Дела резавархьама сагӀанаш дохуш бу уьш. لا يبخلون, бӀаьрмецкалла яц цаьргахь. يبتغون الرزق من الرازق, ризкъ луш волчу оцу АллахӀ Деле ризкъ лоьхуш бу уьш, وعلى الرازق يعتمدون, ризкъ луш хила волу оцу АллахӀ Далла тӀе болх биллина а бу уьш. ومنه الخير يرجون, цуьнгара дикане сатуьйсуш бу уьш. لا يتكلمون, шайн къамелехь цара ца олу хьуна, إلا بطيب الكلام, хаза хин долуш долу къамел бен. لأن ألسنتهم وقلوبهم طاهرة, хӀунда дера церан дегнаш цӀена долу дела. Церан дегнаш цӀена долу дела шайн къамелехь оьзда бу хьуна уьш, цӀена бу хьуна уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, баккъала ийман диллина хила болуш болу нах церан куцаш дуьйцуш: إنما المؤمنون, баккъала ийман диллина хила болуш болу нах, الذين, уьш бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала билгал боху, إذا ذكر الله, и АллахӀ Дела аьлла, и АллахӀ Дела хьахийча, وجلت قلوبهم, шайн дегнаш кхералуш берш бу уьш. وإذا تليت عليهم آياته, АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара боху аьлла, оцу АллахӀ Делан аят шайна хьадешча, زادتهم إيمانا, кхин а ийманехь сабуьйлуш бу уьш. وعلى ربهم يتوكلون, массо а хьолехь шайн белхаш АллахӀ Далла тӀе бохкуш берш бу уьш. الذين يقيمون الصلاة, уьш бу уьш, ламаш деш берш бу уьш. ومما رزقناهم ينفقون, ша шайна делла хила долуш долу ризкъанах сагӀанаш дохуш берш бу уьш. أولئك هم المؤمنون حقا, АллахӀ Дала боху, церан куцаш дийца а дийцина, баккъала ийман диллина муъминунаш уьш бу-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа цара шайна царна ден долуш долу дика билгалдоккхуш, لهم درجات عند ربهم, шен гергахь вуно даккхий даржанаш хир ма ду царна, ومغفرة, шегара гечдар хир ма ду царна, ورزق كريم, ялсаманин чохь долуш долу, ша тайпа долуш долу и даарш хир ма ду царна боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай, бусалба вежарий. Муьлш бу те уьш АллахӀ Дала шаьш цӀанбинарш? Муьлш бу те уьш АллахӀ Дала шайн ийманехь буьзнарш аьлча, дера бу а, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел хезира царна. Делан Элчано аьлла хила долуш долу: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Цхьа кхо бохк бу аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхо бохк шегахь хилларг мила валахь а, баккъала хила долуш долу ийманан чам хаалур ма бу цунна. Баккъала хила долуш долу ийманан чам хаалур ма бу цунна. «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما», хьалхарниг а, и АллахӀ Дела а, цуьнан Элча а массо а хӀуманел дукха дезаш хилар цунна. ШолгӀаниг: «ويحب المرء لا يحبه إلا لله», АллахӀ Делан дуьхьа вежаралла леладар ахь хьайн бусалба вешица. КхоалгӀаниг: وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار». Кху лаьтта букъа тӀехь хьо цӀерга кхоссар хьуна муха дезар дацара, хьо цунах муха Ӏалашдора вай, эцу кеппара хьайн кестнал тӀедана кхоьруш, хьо кхоьруш эцу кестналлех хилар а. И кхо хӀума шегахь гулделларг баккъалла хила долуш долу ийманна цуьнан чам хаалур бу аьлла, и Делан Элчан къамел хезира царна. وسمعوا قوله صلى الله عليه وسلم, иштта хезира царна Делан Элчан къамел: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьа а ийман диллина ма вац шуна, аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «حتى أكون», ша хиллалца, «أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين», шен делла а, шен массо а доьзалла а, массарелла а ша дукха везаш хиллалца, шух цхьа а ийман диллина ма вац шуна аьлла. И къамел хезира царна. «فأحبوا الله ورسوله», и Делан Элчан къамел шайна хезча, АллахӀ Дела вийзира царна, Делан Элча вийзира царна. «وأخلصوا في الحب لهما», и Дела, Делан Элча везарехь а кхин чӀагӀбелира уьш. «وعلموا», царна хиира, «أن من علامة الحب والإخلاص», баккъала и АллахӀ Дела, Делан Элча хьуна везар билгалонашех ду-кх. И ду хьуна оцу АллахӀ Делан омранаш хьо муьтӀахь хиларе, оцу АллахӀ Дала тоьхна хила долуш долу дозанашкахь хьо соцуш хиларе. «فأدوا كل ذلك كاملا غير منقوص». Цундела и дуьззина Делан дозанаш лардарца, Делан дозанашкахь совцарца и боху буьззина кхочуш бира цара. Цундела ийманехь са а бевлира уьш. «وسمعوا قول الرسول صلى الله عليه وسلم», оцу ийманехь буьзна хила болуш болу, Дела цӀена хила болуш болу лайш, баккъала ийман дина хила болуш болу муъминунаш, иштта царна хезира Делан Элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «المسلم», муслим стаг мила ву аьлча, вайн Элчано боху: «من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусулба нах шен маттахий, шен куьйгахий маьрша битинарг и бусулба стаг ву аьлла, и хезира царна. «فلم يؤذوا مسلما», цул тӀаьхьа и къамел хезча, ша цара бусулба нахана цатам ца бира, «لا بلسان», я маттаца а, «ولا بيد», я куьйгаца а. «بل اشتغلوا بأنفسهم عن الناس», и боху Ӏадбитина, шайн дегӀан сакхташ дӀаяхарехь Ӏадбирзира уьш. «وأقبلوا على الله يبتغون رضوانه», АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Далла тӀебирзира уьш. «وسمعوا قول الرسول صلى الله عليه وسلم», иштта хезира царна Делан Элчан къамел, Ӏалайхиссалату вассалам: «إياكم والظن», хьайн бусулба нахаца, хьайн бусулба вежаршца, йижаршца царна гӀо а ойла хиларх Ӏалашволахьний, «فإن الظن أكذب الحديث», баккъала хьуна моьттуш дерг цхьа а тӀетовжа бух болуш хӀума дац хьуна иза, къамелах уггар харц дерг ду хьуна иза. «ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا». Вовшах талламаш беш, вовшах хӀумаш лоьхуш, вовшах къийсамаш беш, къийсалуш, вовшах хьагӀнаш лелош, вовшах оьгӀазлонаш лелош, вовшах баккъаш бетташ ма хилалашний. «وكونوا عباد الله إخوانا», Делан лайш, цхьа вежарий хилалашний, сийлахь волчу АллахӀ Дала шайга омра ма-дарра. «المسلم أخو المسلم», бусулба стаг бусулба стеган ваша ву хьуна. «لا يظلمه», бусулба стаг шен вешина зулам дийр дац хьуна, я и тесна вуьтур вац хьуна, я и сийсазвийр вац хьуна, бохуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш хила долуш долу къамел. «التقوى هاهنا», цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делах кхерар хӀокхехь ду бохуш, шен дег тӀе куьг деттара вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «بحسب امرئ من الشر», и стаг вон хилар билгалонашех билгало ю хьуна, кхачо йолуш ду хьуна, шен бусулба стагца атта хетар, и сийсаз хетар. «كل المسلم على المسلم حرام». ХӀора бусулба стаг бусулба стагана вихкина ву хьуна. «حرام دمه», цуьнан цӀий дихкина ду хьуна, цуьнан сий дихкина ду хьуна, цуьнан даьхний дихкина ду хьуна. «إن الله», баккъала АллахӀ Дела, «لا ينظر إلى أجسادكم», шу догӀмашка хьоьжуш вац шуна иза, «ولا إلى صوركم», шу куцашка хьоьжуш вац шуна иза, «ولكن ينظر إلى قلوبكم», делахь а, и АллахӀ Дела шу дегнаш чу хьоьжуш ву шуна бохуш, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел хезира царна. И къамел хезчу хенахь шайн догӀмаш Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманех цӀандира цара. «وطهروا من الأمراض قلوبهم», дег цамгаршех шайн дегнаш цӀандира цара. «وأحبوا في الله», Делан дуьхьа хилира цара лелош дерг. «وأبغضوا في الله», шаьш цхьа хӀуманна оьгӀазбоьдучу хенахь, Делан дуьхьа бахара уьш оьгӀаз. «واجتمعوا على الفضائل», оцу АллахӀ Далла дезаш хила долуш долу хӀумангахь севцира уьш. «وتعاونوا على البر والتقوى», вовшах гӀо деш хилира уьш дика хӀумангахь. «واتقوا الله في السر والعلن», гуччохь хуьлийла иза, къайлаха долчохь хуьлийла иза, цхьатерра АллахӀ Делах кхоьруш хилира уьш. «وأعدوا العدة», тӀаккха цара кечам бира оцу денна, иштта денна, оцу къематденна, «لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». Эцу денна кечам бира цара, Хьан мел дукха даьхни хилча а, хьан мел дукха доьзал хилча а, нагахь санна ийманах дуьзна, цӀена хила долуш долу дагца АллахӀ Далла дуьхьал хьо ца веанехь, хьуна цхьана а хӀуманца пайда бийр доцуш долу оцу къематден кечам бира цара. Ай, бусалба вежарий, баккъала ийман диллина хила болуш болчу нехан цхьадолу сипаташ дийци вай. ХӀунда хилла уьш АллахӀ Далла ийманехь, хӀунда буьзна уьш, ай, бусалба вежарий? Оцу АллахӀ Дала церан ийманаш дуза хӀунда дуьзна аьлча, дера дуьзна, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна хьан хезна хила долуш долу къамел царна, цара Ӏамал яр бахьана долуша. Вай дукхах дерш санна ладоьгӀуш, дӀа ца ихна уьш, ай, бусалба вежарий. Хезна царна, цуьнца Ӏамал йина цара. Цундела АллахӀ Дала баккъала шен гергара нах бина царах. فهل نحن مقتدون بهم وفي زمرتهم داخلون, ай, бусалба вежарий, вай дуй те цу тобанах, царна тӀехь деза долуш вай дуй те? ХӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза, бакъдолуш хӀоранна хаьа, шен ийман моццул ду, шена Дела моццул веза, Делан Элча моццул веза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна, и Делан гергара нах вай хӀинца бийцина хила болуш болу, баккъала ийман дина хила болуш болу и нах, царах вай таллахь, вай хир ду шуна, Делан тобанах хир ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен тоба юьйцучарах баккха: ألا إن حزب الله هم المفلحون. Само елашний Делан тоба, Делан тоба Далла гергахь декъала хилларг ю шуна. Нагахь санна цаьрца вай нислахь, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала уггар чӀогӀа боккха кхерам беанчу денахь вай кхойкхур ду-кх: يا عبادي, ай сан лайш, لا خوف عليكم اليوم, тахана шуна кхерам бац шуна, ولا أنتم تحزنون, тахана ша шу гӀайгӀане хуьлуьйтур дац шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу кхаъ хир бу вайн, этта вай нислахь. Вайн Элчано боху: сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла: أعددت لعبادي الصالحين, шен цӀена хила болуш болу лайшна ша кечдина кхана долчу къематдийнахь, ما لا عين رأت, оцу дегӀан цкъа а бӀаьрга ца гинарг, ولا أذن سمعت, оцу леран цкъа а ца хезнарг, ولا خطر على قلب بشر, я цкъа а дегӀан дага ца деанарг кечдина ша аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила долуш долу лайшах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман дезал лойла вайна, бусалба вежарий. Ийманах дегнаш дузийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала керстаналла, Ӏесалла, фескъаллах Ӏалаш дойла вай дегнаш, ма йоьзуьйтойла иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везал лойла вайна, шен элча везал лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь ийманехь дахар лойла вайна, АллахӀ Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайгара ма лоьхура. Иза сийлахь волчу АллахӀ Дала кху латта букъа тӀера дӀадуьгучу хенахь ла илахӀа иллаллахӀ боху дешца къобалдина дӀадуьгийла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамани Фирдавс ялсаманех дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кошан Ӏазабах Ӏалаш дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏазабах Ӏалаш дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله.